Sampun, Ratu Hyang Ibu. Oh, nyata désa kuwi ngandika. Mangkin galah dina becik nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari Durga. Wah, bener luir aturan tur kayu, Pak. Ayu ati. Bang Presti. Cinayang batin nyainé. Pang sing pocol ni majang liak. Tegak, tegak dulu. Lan, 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 lan. Nah, matur, matur, nak Ilu, atur bungutnya, atur bungutnya. Sisianku bersama kowe ngandike. Nah, nyai sisian mémé ajak makejang. Mapan anu paminta sira rapi mémé luwih kaya mati. Nani ada pangidih mémé netekin nyai ajak. Oh, mercaya watekin prapatih aning Erlangga Puri. Pang kéngkén nyebar nyai pangidih nyai matiang pepatih ditu di Erlangga Puri. Situ apa tan situ kita mewaras. Kéngkén ni, nyak nyapa sing, nyidang nyapa sing, matur. Aduh, Rai. Yén kéné demen ngelah ati. Saja sisia sumati. Yén kadi samangkana rasa kita itu akhir rapi. Daging sayu aki Ratu Hyang Ibu, samian sisia ngiring. Supaking sira. Duh, kapan purun dan ngiring? Yan tuaning samangkana, reh akena kawisesan mangke. Nah, ya, wadi aku napa? Reh kan kebisan jani kéngkén. Nah, pakai tuh, Bo. Oh, yan samangkana reh akena, reh akena. Bangunan-bangunan ibani lo, énténg ibani dadi apa aja bisa. Orang alih sang emek. Alih waran. Ratu Buya. Ayo, Ratu. Duh. Gerai. Rem kebisannya. Sambat rawa. Sane kala. Duh, pakai kesuka. Nah, nah, pakai to suba Luh. Eh, dék bisa nyi, rék bisa nyi, Luh. Dadi apa nyi bisa? Inget pangider-ngideré kéngkén, Luh. Jelék pang layah nyi gamang, Pak. Bokeng. Jengkleng. Jelék mata, Luh. Raup-raup saja, Luh. Sangi calengé. Kalau pasang, pasang. Ah, ini durus-durus Ratu Hyang Ibu. Nah, apa kéto suba, Luh? Né suba anggon pangerén. Nah, menyuci rupa jadi rai, dadi apa nyi bisa? Dadi welasan. Urip awas-awas sira Dyah Walungan. Cingak-cingak Ratu, sampun ngatur désa sisian singgih Hyang Ratu titiang. Tiang kardita yén mengkéné ari polah sisian. Sayuwakti subakti nika sisian. Ah, sumpah. Napa kéto ba Luh? Lan, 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 kema nyai ka Kediri Raja, Luh. Engsap, Ida Rai. Ya. Jani suba Ratu Hyang Ibu, sampun lali. Mangkin galah dina becik nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari Durga. Wah, bener luir saturan tur kayu, Pak. Kayu ati. Bang Presti. Enggak ibannya ini, Luh. Jani jalan, Luh. Bapak itu sesuai yang janji tiang. Wari-wari nini ku ingani ki. Arah titiang. Ada kaning iwak sisa ku ingani. Anye titiang. Yén mengkéné paripolah, watekin para sisia sedaya. Ratu asapunapi? Andian gargita rituasi dalam mimpi. Nggih. Sekonén déwa kemu nyen ngrejek jagat tauh pura. Nggih. Paling melah jani tangkil ngiring Ring Kahyangan Dalem nunas wara nugraha. Naging sayuwakti. Moga-moga sangkaning wara nugraha Sri Paduka Betara sida lamah anda. Awet panugraha. Mapan sisia sami sampun muji laksana, Ratu. Agiang titiang menak Ida Ratu Hyang Betari sané nangkil. Yén mengkéné tuture lampah sira mémé untuk ning kahyangan. Nggih, tiang wantah sairing. Eh, sisianku tangianku ingandika. Bangun, bangun, Nyilo. Itu krama mémé luwih kaya mangké. Oh, tindak, tindak luwih gunung. Alon-alon, Ratu Hyang Ibu. Duh, Dé Rai, suba diancang-ancang Pura Dalem. Titiang. Lah pada siaga kena. Ayo, Ratu, ulung kenasan becik, Ratu. Sampun, tanggiang titiang. Pasang tabé. Sugra sisip titiang, Ratu. Pasang tabé, pasang tabé paduka Betari. Sugra sisip titiang, Ratu. Iya, iya, teki sira anakku tangkil. Mari kana Kahyangan Dalem. Titiang sisiané, Ratu. Paminta sih wara nugraha. Dumugi Ratu suéca. Moga-moga sangkaning sih wara nugraha singgih paduka Betara. Para sida tumedun aning Kahyangan Dalem, anapak siji mari kana kahyangan. Lédang Ratu tedun, Ratu, niki ring Kahyangan Dalem. Napak pertiwi mungguing Ratu mapicuéca ring dalem Ratu mangda ngamangun kerahajengan, Ratu. Uli wewu samangkana anu ngalaken bayu sabda item. Wang pajra pangastiti. Wong ring kaspunang dasa aksara. Dasa aksara menetu panca aksara, panca aksara menetu tri aksara. Sampai jumpa di next video. Bali Terkini. Bye.